Daꞈ jaˇ ve yaˇ chi awˬ hk'aw lo, awˬ baˬ teˇ tawn awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ ve, 2 Laˍzaˍvaˍ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ, 2 Laˍzaˍvaˍ ka naˉ uiˍ ve 3 ehˉ 1 te leh 2 awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ awˬ pa jawˇmawˇ Daˍviˆ lehˬ, bon yehˬ teˇ kuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ leuˆ teh taˉ peuˬ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ oˇ ve lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo cawˬ ve Mawˇliˆ hk'aw pui hk'oˆ lo hpehꞈ leh, Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ jawˇmawˇ te ve awˬ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ, ha pa 2 maˬ teˇ maˬ gaˬ htaˇ, yawˇ bon yehˬ tanˬ te ve yoˬ. A nyi yaꞈ nyi lehˬ, co co teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui ve ponˬ taˉ ve awˬ nyi htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ yaꞈ nyi ve awˬ nyi hk'a gaˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh yuˬ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Awˬ nyi leh maˇ caˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ geh awˬ chawˇ awˬ paˆ bon kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ le le teˇ hk'aˆ le le htaꞈ k'oˍ hpaw leh, awˬ teˇ chi teˇ te awˬ hk'aw lo cuꞈ daꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ Ngaˬ teˇ g'aˇ le htaꞈ g'a kaˇ ve htawˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh daꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a puiˉ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha nawˬ sheh laˇ sheˍ. Gaˬ laˇ-oˆ tehꞈ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve, biˇ siˉ chehˇ ve awˬ bon haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, uiˍ maˍ duiˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ leh, laˬ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, htaiˇ mvuhˇmiˬ laˇ-oˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Nawˬ chaw k'awꞈ la k'oˆ chehˇ. Te veu laˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh daꞈ jaˇ ve bon yehˬ awˬ suhˉ teˇ shiˍ k'awꞈ g'a ve chi awˬ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o bon yehˬ chi teˇ yehˬ chi awˬ ngaˬ hui a ma awˬ pon te tuˬ ve le k'o teˇ yanˇ, taˇ leuˆ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui bon yehˬ chi teˇ yehˬ g'a ve chi teˇ shiˍ g'a ve chi awˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ awˬ na le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'e k'oˆ ve chi awˬ bon yehˬ awˬ ta hk'e le te a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ Daˍviˆ teˇ co-e gaˬ la ve teˇ yanˇ le, teˇ laꞈ shaˍ vaꞈ ka naˉ uiˍ 17 ehˉ 1 aꞈ te leh g'awˇ laˬ law k'o, k'awꞈ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw g'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˉ taˇ k'oˍ lehˬ, aˉ poꞈ k'oˍ hk'aw ceh tiˉ teh taˍ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nyi a nyi le. Hk'e k'o, jawˇmawˇ Daˍviˆ yawˇ awˬ to daꞈ jaˇ ve bon yehˬ te gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, suhˆ teˇ g'uiˬ haˉ pui teˇ g'uiˬ g'aˇ hteꞈ ca ve le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ a hkaw-anˬ maˇ piˇ-a ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, bon yehˬ awˉ lawˉ peuˇ teˇ shiˍ cawˬ k'awꞈ teˇ hkawˇ tawˆ la le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ ve yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ htaˇ tawˆ la ve g'a te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngeh chaweh ve awˬ hk'aw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ laˇ gaˇ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve bon yehˬ. Nyi ma ka naˉ teˇ maˬ ngaˬ hui g'awˇ la law k'o, k'awꞈ k'awꞈ nyi g'aˇ teˇ yanˇ le k'oˆ k'o, teˇ shehˉ leh ngaˇ meunˍ g'aˇ bon yehˬ oˇ teˇ te yiˍ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha kanˉ te k'ai tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Shehˉ maˬ teˇ maˬ co co taiˍ taiˍ bon yehˬ. Nyi a nyi yaˇ haꞈ ve teˇ-oˬ, Sawˉlaꞈmonˍ bon yehˬ lonˉ te a ve chi awˬ hk'aw hk'e le k'oˆ teˇ yanˇ, Teˇ nyi shehˆ. Te puiˉ jaˇ leh, a caˇ peuˬ. G'aˇ shaˍ, g'aˇ naˆ. Chi laˇ, awˬ to teˇ hk'e yoˬ, mehˍ ve aˬ. Ngaˇ shaˍ hk'awꞈ ngaˇ shaˍ. Naˍ hpiꞈ tuˬ taˇ oˇ ne. Oˇ ne, naˍ hpiꞈ. Ca nawˬ heh hk'aw hpuiˇ a ve laˇ. Nawˬ geh maˇ cawˬ ve le. Ngaˇ shaˍ. Ngaˇ shaˍ k'oˆ teˇ paˆ awˬ lawn. G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ mvuh piˇ a ve.